et kõigi vastu saada. No hetkel seis tablool on 0-0. Tõsi, 0-0, sest avavilet ei ole veel olnud. Okei, okay, ja siis nagu koos seisude juurde, et siis FC Kuressaare, meie külalised täna, siis number esimene, number 1 siis Rait Hansen, number 3 Märten Pajunurm, number 21 Joel Hindermitte, number 4 Märt Kluge, number 25 kapten Sander Viira, number 8 Sander Sinilait, number 23 Amur Luub, number 9 Martti Pukk ja number 33 Karl Mööl, number 11 Raiko Karpov ja number 39 Elari Valmas. Ja kodumeeskond Kalev siis, kes on valgetes võistlusvormides, jookseb platsile järgmises koosseisus. Väravas number 1 Mart-Mattis Niinebu, 11 Johannes Kukepal, 15 Mikk Sillaste, 2 Kevin Ingerman, 12 Martin Tšegodajev, 13 Lauri Välja, 34 Risto Kägo, 8 Maksim Popponov, 23 meeskonna kapten Ats Sillaste, 9 Stefan Tripkovic ja 19 Aladin Sisic. Okei, okay, ja peakohtunik on Eiko Saare, abikohtuniku Silver Cave Jaanus Muutli ja neljas kohtunik Jaan Roos Vile. Eks, et, nii Kalev kui Kuressaare on täna vist optimaalselt teies kooseisudes. Jah, tõepoolest tundub, et ei ole platsil mängijaid, kelle jaoks oleks täna tegu siin meistriliiga debüüdiga, et kõik ikkagi Eesti mõistes üks jagu karastunud jalgpallurid, siis kas meistri või esiliigas. Nii, esimene rünnak siis või ütleme nii proov Kuressaarelt, aga Risto Kägo, kes täna ka kooseisus ei ole nagu mängu keelu all, see siis tegi platsi puhtaks. Ja siin naljaga pooleks võib öelda, et Risto Kägo mitmed sellised mängu vahelejätmised võivad lõpta alati värskena mängida, et ei pea mees mängima igat mängu kaasa oma keeludet. No nii see ongi, jah. Ja praegu palliga Maksim Popponov keskel ja sööd sinna Sisici suunas ja vaatame, mida bosnialane ja esimene peale löök, aga läheb üle läheb. No esimene selline, ütleme nii, hea algus turmiline, nii mõlemad nagu meeskonnad on täna valmis endas kõik andma. Tõepoolest Kalevil oli hea võimalus ja siis siin vasaku jalaga 45 graadise nurga all ja lennutab palli, meeter kaks üle värava. No siis vaatame tegut, kas selle Frank Berhardt siis teeb sellise taktikalise muudatuse, et võibolla veerand tunni pärast näeme süsitsit ka vasakule ära. Jah, eks mängu käigus võib siin nii mõndagi juhtuda, et kui treener otsustab, et duellides on vaja äärepoolkaitse äärt vahetada, siis tõesti Sisic on mänginud nii vasakul kui paremal äärel. Ja hetkel palliga Tripkovic, vaatame, mida mees siis suudab väle mõelda. Ats Sillaste. Ja siis välja suunas, välja proovib taas peale lüüa mööda. Ja Popponovilt sealt kaval välisküljes sööt ja välja pääses löögile, et Kalev on juba mängu alustanud kindlasti teravamalt ja juba on omanud sellist nii-öelda kahte pool võimalust mängu juhtima minna. Peale seda pikka pausiga, mis oli seotud draamaga, Maksim Popponov tegi ju suurepärase mängu ka, et 9 mänguga vist 4 löödud väravat. Jah, et Maksim Popponov näol kindlasti on ründefaasis tegu Kalevi jaoks tähtsa mehega ja olles hetkel minu teada parim Kalevi värava kütt, et noh, statistika siin kohal ei valeta. No vaatame jah, mida praegu Popponov teeb, aga seal kaks saarlast siis said temaga nüüd hakkama. Ja Amor Luup on siis hetkel palliga ja jätkab hästi vasaku ääre kaudu praegu, kus Sander Sinilait üritas edasi minna Elari Valmas praegu palliga. Hooaja alguses oli see ainus ründaja Kuressaares. Ja number 33 siis Karl Mööl, kes viibib Kuressaares laenul. Ja. Kui Kalevi ründefaasis on kindlasti oluline lüli Maksim Popponov, siis sama võib vaata Karl Mööli kohta Kuressaare meeskonnas. Jaa, see mees lõi juba mitu väravat Kuressaare eest ja näitas ka head mängu. Ja siis tõeline jah tegelikult, et üsna tugev mängija tegelikult ja tal oli vaja ju mängupraktikat, et Floras mitte pingil istuda. Ja ka vaatame praegu, et Lauri Välja veel üks laenul viibib mängija. Nii, see meine nurgalöög ka. Jah, Välja teenib siit nurgalöögi ja näeme, kas Kalev võlukku siit kolmanda peale löögi väravale. Lauri Välja siis sooritab.
Risto Kägo juba seal väravalas. Ja Valmis ja läks. Ja otsi sinna Tripkõitsi. Väga ohtlik pall ja Poponov seal napilt ei ulatanud seekord pallini. Aga juba Mööli kaudu alustab siis Kuressaare rünnakut. No natukene ja aeglaselt teegud. See kõik toimus. Ja, viira palliga. Otsib keskvälja, kus Amor Luup selitab palli siis sellega, et annab tagasi Viirale ja Viira omakorda tagant Levi Indermitega mängib söötu. No näha on, et Kalevi poolel ei ole vabud soone. Et seega teegud, et peavad tagasi sõitma. Sarlased aga praegu teegud murvad läbi vist. Ei. Ingerman seal jõudis hästi peaga vahele ja siis võtab selle Kuressaare rünnaku hetkeks maha, aga Kuressaare juba tuleb uuesti Valmas. Ja Möölilt hea pall. Siiski mitte nii, nagu alguses paistis. Mõte oli hea, aga väravast nii nagu selle kindlalt püüab hetkel. No Mart Mattis oli hooaja alguses ju teine, kui mitte kolmas värava. Et miks praegu eelistab Frank just teda Savitskile? No, Kalevi selle hooaja esivärava staatus on väga tihti olnud seotud ka just vigastustega, et hooaja algul sai Daniil Savitsk oma võimaluse, sest Mart Mattis Niinepu oli katki ja Savitsk kasutas oma võimalust hästi ära. Seejärel sai Savitski vigastada, oli Niinepu just terveks saanud ja ka väga hästi oma võimalus ära kasutas. Et nüüd üle pikka aja siis on Kalevil saabunud periood, kus on tõesti kaks meistriliiga tasemel väravavahti terved ja siis üks on väravas ja teine pingil. Okei, ja praegu ründab Kuressaare esimene madal sendertus ja number 12 Martin Tšegodaj siis saab sellega suurepärasel hakkama. Ja Kuressaare otsis seal oma kogenud tipuründajat Marti Pukki, aga seekord jäi poole meetri jagu puudu sellest, et Pukku läks selgisand, aga juba Atsillaste kaudu on Kalev alugatanud rünnakut. No, otsib praegu Kalev võimalusi ja otsib neid rajakesi, kuidas jõuda siis Kuressaare väravani. Martin Tšegodaj palliga praegu. See siis Risto Kägole ja siis Atsillaste praegu. Aga ja kolme kesi siis võtavad palli ära ja alustavad siis oma rünnaku, siis mööda paremat äärt jookseb siis Raiko Karpov ja määruste rikkumine ja siin just Raiko poolt siis. Keskväljal Kuressaarelt Amor Luup oli see mees, kes seal jõuliselt nii-öelda keha pani ja pärast mida siis Karl Mööl võitis palli ja otsis äärest Raiko Karpovit, aga jah, Kevin Ingerman oli see, kes sai seal keha vahele ja nüüd saab Kalev omakorda tasapisi rünnakut üles ehitada. Ja taas Kalle siis alustab Lauri välja natukene nagu ennastanud, et siis palli vastu, aga Risto Kägo taas oli see esimene, kes jõudis pallini. Miks Sillaste praegu? Palliga otsib kaaslasi, ei leia ja siis läheb ise edasi Sisitsile, siis tagasi Sillastele. Ja. Mitte ühtegi vabat sooni praegu ei ole. Ja kuna vabat sooni pole, siis Kukepal ongi suunitud palli ette mängima ja siis Papo, selle vabandust Tripkovitsilt oli hea mõte rinnaga Kägole jätkata, aga nagu näete, siis pärast pallikaotust on alati suur oht, et vastane ise sind kontrarünnakuga nõelab ja Kuressaaregi praegu proovis kiirelt mööda maad palli ette mängida, aga juba jälle Kalev võitis palli. Poponov ja Sisic ja Tripkovits oli suluseisus ja selge suluseisus. Ander, räägi juba, millised meeleolud praegu Tallinna Kalevis, et kuidas tiim praegu ennast tunneb, et suvi ei olnud sugugi kerge meeskonna jaoks? Jah, tõepoolest suvi ei olnud kerge, aga suvel siiski tegime mitu head täiendust, et siin tulid Levadiast tulid kolm mängijat laenule, kes on kõvasti juurde annud. Platsilgi viibivad siis Kevin Ingerman, Lauri välja ja pingil Nikita Koger. Florast tuli Johannes Kukepall ja peab ütlema, et noored Eesti poisid on ennast siiski meistriliigas tõestanud ja ka iljutised mängud siin Kaljuga, Nõmme Kaljuga, mis siis kuu aega tagasi lõppes skooriga 1-1 ja viimase minuti kaotus Levadele 0-1. Seal oli noortel mängumeestel väga tähtis roll ja saime tabeli liidritele tõesti hästi vastu. Ja nüüd on ka Tripkovits palliga, kes on ka siis ka üks suvetäiendustest ja Kalevi ründes kindlasti selline väga, väga hea suur ja võimas rünnakute lõpetaja. No nii, väga ohtlik vist karistuslöök meil praegu tulemas. Ja tundub, et Papoonov läheb selle palli taha. No, nagu alati. Siis vaatame, jah, mitu mees siis paneb siis Mööri
Raid Hansen, kelle mäng Kalju vastu ei olnud sugugi kindel. Ja et Raid Hansenin näol julgen väita, on siis tegu võib-olla isegi Kuressaare äkki neljanda valikuga. Et seal ma arvan, et viienda. Võib-olla isegi viiendaga, et Palm Reiman ja Kurnik meenuvad kohe, kes võib-olla on viimasel ajal rohkem tippjalgpallis pildil olnud kui täna väravas olev Raid Hansen. Raid Hansen sel hooajal pidas kõigest, kui ma eksi, 6 või 7 mängu serve eest. Aga vaatame praegu, mida teeb Maksim Paponov ja otse siis väravasse, aga Raid Hansen see kord kindlalt siis rusikatega. Ja Tripkovitsi võimalus parem, aga seekord jääb Raid Hansen ilusti seisab esipostis ja sooritab tõrja. Noh, nagu öeldakse, esimene vaasikas läheb alati nagu aja taha, et siis võib-olla nagu jah, et ammu ei olnud Raid üldse kõrgtasemel nagu mänginud ja võib-olla oli mingi närv seis ka. Aga täna mis nagu üsna kindel väravas ja meil praegu Sandr Sinilait teeb Risto Kägole vea. Ja kannatanu ise siis sooritab karistuslöögi. See on juba vähe pikem distants ja sealt löögit on need rohkem kindlasti jõudu vaja ja nähtavasti sellepärast on ka praegu Risto Kägo pallidega, kelle üks trump on võib-olla tugev kauglöök ja siis noh, teadolevalt kõikidele ka mängu lõhkumine. Vaatame, millega see olukord siis lõpeb, et kas lööb otse väravasse või tuleb mingi. Proovib teravalt. Ja otse väravasse ja Raid Hansen taas. Seekord probleemidega Raid Hansen ja tõesti palli tõrjub, aga kohtunik näeb siin viga Indermite vastu, kes seisis õigel kohal ja seetõttu saab Kuressaare võtab küll palli väravast välja, aga värav ei lugenud, sest enne tehti viga ja seis on jätkuvalt 0-0. Raid Hansen jah, tõrjus kuidagi taas nagu eelmises mängus Nõmme Kalju vastu. See oleks nagu rinnaga ja ebakindlalt. Vaatame. Kuressaare ei teinud veel mitte ühtegi peale lööki siis Kalevi värava suunas. Siis vaatame, kus praegu tuleb. Geotit, Mööl, Pajunurm, taas Mööl, mitte Mööl, vabandust, Ammal Luup. Ja praegu palliga. Ja Pajunurm jätkab vasaku ketkel Pukki suunas. Aga Pukki ümber juba 2 või 3 inimest ja esimene siis peale löök või nagu katse Sander Sinilait on selle autor. Nokatuseks tegelikult ei ole sugugi halb katse. Ja mängu vilti ka hetkel, et Kliisel omustab tegelikult fakt, et mõlemad meeskonnad üritavad siiski võimalikult palju mööda maad mängida, et ei otsita väga palju seda sööd tõhust eest ja kui nüüd on hetkel Sissits ja väravest läbi ja sealt posti põrkega saadab Maksim Paponov palli väravasse. Mängu 12. minutil on Tallinna Kalev asunud kohtumist 1-0 juhtima, kui Sissitsi hea söödu realiseerib Maksim Paponov. Tõepoolest väga hea värav ja hea kombinatsioon ja oli ka nii suluseisu piiril. Jah, tõepoolest, et väga hea ajastus praegu ja tundub, et siin Kuressaare mängijad veel kergelt ka äärekohtunikuga räägivad. No kas valgeid alustavad ja võidavad? Vaatame, meil on veel 80 minutit mänguaega, et siis Ammar Luup praegu. Ja võib hetkel öelda, et Kalev võib-olla mõnevõrra teenilt asus mängu juhtima, et oli see juba 6. peale löök ja 3. raami löök, kui ma eksi samal ajal, kui Kuressaare on sooritanud 1 peale löögi ja see läks jah, see kord väravast mööda, aga noh, olgem ausad, et mängitud hetkel alla veerand tunni ja kohtumine alle sees. Mulle tundub, et Kalevi mängu on kuidagi pingevaba. Ikka nagu tiimil on veel üks nagu vea võimalus. Ja Kalev tunneb ennast kindlasti koduplatsil kindlamini ja 1-0 edu annab kindlasti ka meesterile nüüd väikse psühholoogilise eelise. No aga samas Kuressaarel nagu lihtsam graafik praegu, et 2 korda infonetiga siis Paide, et põhimõtteliselt ei ole selliseid nagu vastaseid, kellest nagu ei saa Kuressaare jagu. No. Ja kindlasti lihtsam ja siis kindlasti ka selle võrra olulisem graafik, et reaalselt šansid punkte võtta nendelt meeskondadelt. No kui nad täna ei võta, siis iga järgmise korraga tegelikult aina raskem ja raskem seis, et rohkem pingeid ja stressi, et siis järjest rohkem ja hakkab tekkima peas see mõte, et nad peame võitma ja kui ei võida, siis hakkab esiliiga paistma.
Ja kui keegi ei loobu, siis seal see Jõhvi Lokomotiiv kui ei loobu oma kohast meistri liigas, eks siis nagu premium liigas. Ja siis on langeb esil ja nüüd on mööl palliga ja mööl väga ohtlikult söödab välja, aga Karpov ei tamand seal kõige paremini palli ja nüüd Valmas nurga lipu juures. Miks ei lasta ta vastu? Ja nad kohe seal tantsivad, siis vaatame, kas Tsenderdus ja Raiko Karpov ja Matti Pukk ei tule väravad ja Amor Luupi peale löök läks väga palju mööda. Ja tõepoolest siin eelmisel rünnakul Kuressaare omas lausa kahte head võimalust värav lüüa, aga ei olnud kastis siin piisavalt otsustavust ja edablool jätkuvalt Kalevi 1-0 edunumbrid. Mina arvan tegelikult, et Martti Pukk ei pidanud palli siis. Et hoopis ta ise pidi siis lööma. Jah, tõesti, et seal pall oli mugavalt ees ja distants väravani väike, et aga ja nüüd kägolt hea pall Sisitsile. Kas tuleb esimese värava kordus? Sisitsil sööd kasti, see kord Tripkovic. Välja Papponovile. Ja Papponovilt hea löök. Ja tõrjub Hansen. Hansen see kord oli hea mees omal kohal. Välja palliga. Tagant läbi. Tšekodaev, Tsenderdus, aga klaarivad siis situatsiooni. Kuressaare katsjad ja Amor Luup otsib partnereid vasakule. Viira jätkab sealt ja rünnakut, aga selle kukeball ikka västi vahelt. No Kuressaare mees mõtles liiga pikalt, et mis ta teeb ja kuhu ta hakkab siis nagu poole ta hakkab liikuma. Ja jõudis esimesena pallini siis kukeball. Ja. Võtame praegu, millega vastavad Kalevlased Tripkovic. Sisitsile ja Sisits on suluseis. See kord ja tõesti selge suluseis. Frank Berhardt juba siin kõnnib edasi tagasi nagu alati ja Sergei Samogilni stoilise rahuga siis vaatab, mis tema mehed siis platsid teivad täna. On sinna keskele ja mööl ei saanud Ingermann sillaste kuu nüüd Tšekotaev üle tagasi. Kuressaare ei pressi hetkel ja Kalevil ei ole kiiret söötmisega, sest oma poolel on ruumi palju hetkel söötu lükata. Spoonov välja. Aga nüüd paari sööduga jah, kiiresti leiti ääre peale välja. Karpov seekord lõikab palli vahelt. Ja Pajunur praegu palliga, aga Risto käigu pressi. Luup tund täitsa alla mängu heitlema. Hanseni kaudu, keeruline pall väravahile. Ja klaarima hoopis neikult auti. No Kalev natuke domineerivam pool täna. Jah, tõepoolest mäng käib rohkem Kuressaare poole peal, aga Kuressaare let tagasi oli kaks väga head võimalust skoori teha. See näitab, et mäng võib kujuneda päris lahtiseks ja päris huvitavaks vähemalt esimese paarikümne minuti põhjal. No võibolla tõesti Kuressaare taktik on täna selline, et mängitakse teist numbrit. Tšekotaev hästi praegu tegi äärel. Ei mida, viga ja Tšekotaevi vastu. Ja Raiko Karpov siin on siis. Võibolla esimene kollane kaart tuleb või lihtsalt suuline noomitas. Ja seekord kohtunik Eiko Saar piirdub hoiatusega ja kaarti veel Raiko Karpov üle ei näita. Risto Kägo. Palli juures, et tuleb vist. Ja kas tuleb nüüd palga hästi Tripkovitsi peale või tuleb ootamatu lühikesu, et siiski palga hästi Tripkovitsile ja seal tundub, et Kluge oli see mees, kes ilusti palli võitis, aga Tšekotaev näitab praegu oskuseid. Ja Tsenderdus. Sisits paremaga. Ja 2-0 Aladin Sisits. Väga hea ja näitab ka mingit akrobaatilist trikki meile mees praegu. 2-0. Oskate midagi öelda, et üsna ootamatu? Tõepoolest, et Tšekotaev võitis palli ja mängis Märten Pajunurme äärel kenasti üle ja see pallkasti oli väga ohtlik, Sisits sai oma lemmikjala paremaga lähedalt löögile ja pall maandus taganurgas. Miks Illaste? Kas küsib Tabi või võib-olla jalad siit ei sobi täna? Jah.
Tõepoolest siin ja nüüd Mikk Sillaste vend, kapten Ats Sillast on võtnud keskkaitses koha sisse ja ka ülemine poolkaitse Maksim Popponov on kehastunud nüüd alumiseks poolkaitseks koos Risto Kägaga sel hetkel. No vaatame jah, et siis hetkel Kuresaare on mõige võrra nagu rohkem platsil, äkki õnnestub siis. Kukepall võitluses Valmasega. Ja siis ja. Staaspalliga. Kas tripkoitsi sunnes ei? No seal mingi maadlus käib juba. Seal jah. See tundub, et Siinileid oli see mees, kes vea tegi. Jah. Keegi Kalevasse siis Johannes Kukepal. Jah, Kukepal on jah. Nähtavasti oli selmine võitlus seal Valmasega, kus siis mees väikse kõksu sai, kuid tundub, et ei ole hullu midagi ja Kukepal jätkab mängu. Kuresaarel on üldse tegelikult selle aastal nagu võrsil mängud eriti ei lähe hästi. Et ainult üks punkt. See mängus teha vaatame praegu. Kas, no, nüüd, Rait Hansen nüüd, pidi ütlema, jop. Et tema mängib hoopis. Ja nüüd saab ta palli kätte. Natuke hea teikult tunda, et šokis võibolla, knockdownis sellises. Ja tõepoolest, aga mängu alguses 2-0 taha jääd olukorras, kus juba enne mängu oled konkurentist 11 punktiga maas. Ei ole kindlasti asi, millest Kuressaare mängid enne mängu unistasid. Mängi õnnestub comebacki ka teha. Vaatame seda. Praegu tegelikult oskan väita, et rünnakud absoluutselt tegelikult kuidagi ei õnnestu Kuresaarel. Ja praegu lükatakse kenasti söötu, aga söötu lükatakse just oma poole peal, mis ei ole väravale ohtlik. Eks? Ja nüüd vasakule, siis vaatame, kuidas ja väga hea ja siis Sander Viira ja praegu palliga. Siisits tegi siin nüüd hästi kaitsetööd ja elimineeris hetkel siis Sander Viira. No kui ma õete mäletan, siis hooaja alguses siis üldse nagu ei võtnud vist kordagi osa kaitsetööst. Jaa, tõepoolest, et hooaja alguses ütleme, kui oli ka Aladin Siisits pigem mängija, kes meil pingilt sekkus, aga meie sellest rohkem tõestas ennast ja tänasel päeval on nii temal kui ka Tripkovicil väga oluline osa Kalevi rünnakuses. Kas nemad ka järgmisel aastal siis jätkuvad? Järgmise aasta kohta on kindlasti vara praegu rääkida, et kui rääkida puhtalt meeste oskustest, siis kindlasti on nad mängijad, kes annavad Kalevile Premium liigas juurde. Aga kuidas järgmine hooaeg kogu kujuneb ja mis koosseisus mängitakse, see kindlasti hakkab selguma siis, kui see hooaeg läbi on. Okay, no praegu vist veel üks rünnak läks luhta Kuresaarele. Mitte midagi, poistel ei tule täna välja. Kalev valdab palli, siis hoiab oma ühes nagu initsiatiivi. Ja Kurel praegu vist ei ole mingit B-plaani, et kuidas lahti muukida, aga siis vaatame. Sinilait ei... See on pajunurm. See on, jah, vabandust, jah. Hetkel jah, et võib-olla ka Kalevi mängijate eduses on tingitud sellest, et ollakse rohkem duelle võidetud ja ka kiiremini palli liigutatakse platsil. No rohkem ka meeskonna tööd Kalevestel täna. Ja on ta kindlasti parem. Ja Tripkovic praegu läheb auti Tšekoda ja siis viskab sinna, et kui kaugele siis. Risto Kägo, aga klaarivad. Kuresaare kaitse. Ingerman hästi suunab Tšekoda Aevile palli. Oli see tsenderdus või peale löög? Ilmselt oli see mõeldud tsenderdusena, aga kuna ei tavanud palli päris keskel, siis pall võttis sellise kerge vindi ja siis lõpus keeras nii-öelda natuke vales suunas Kalevi ründajate jaoks. Vaatame praegu, kuidas rünnakute ülesehitamisega tulevad toime Kuresaare mängijad. Ja Kuressaarel ongi näha, et kolm ründajat on ees Kalevi poole peal, aga samas kõik kolm poolkaitset tulid täitsa oma poole peale palli küsima, et kas on see tingitud selles, et nad tunnevad, et palli nad eespool ei saa, aga hetkel selline olukord igal juhul oli ja nüüd Popponov leiab hästi Siisits ja Siisits on nüüd päris vaba, kas tuleb, takerdub natuke. Ei, no ta hakkas teikult ikkagi nagu otsustama, kumma siis jalaga ta lööb siis, et siis kas parema või hoopis vasakuga. Parema jala läks jah nurk liiga teravaks, aga vasakjalge oli Siisitsi lemmiki jalge, seal tuli
tuli selline väike tempoaeglustus, mille siis Sander Viira hästi ära kasutas ja selle võimaluse Kalevil nullis. Järgmine nurgalöögis kolmas. Täna aga seekord tegut, et... Ja paar eelmist nurgalööki on tekitanud sellise poolohtliku olukorra kastis, et nüüd läheb siis... Risto Kägo seda andma just. Vaatame, kas sooritaja vahetus toob ka parema tulemuse. Risto Kägo ja sinna Tsekodaevi suunas. Tsekodaev praegu palliga tsenderdab tagasi ja kääret. No, ilmselt ohtlik mäng siis. Jah, tõepoolest, et käärid on küll ilus jalgpalli element, aga kui sa lööd seda kääre täpselt vastase pea kõrguselt, siis Eiko Saarelt oli õige otsus hetkel selles olukorras viga vilistada ka läbi mängite vastu. Õige minu ohtlik mäng, mitte viga. Amor Luup. Ja mitte kõige parem esimene puude, aga siiski kiirete sammudega kompenseeris selle. Sinna. Tipuki siis suunas viga. Karistuslöök. Ja mis kullane kaart Tingermanile või jälle suuline noomitus. Mis kohtunik näidab, et rahu. Ja kohtunik Eiko Saar on hetkel nii-öelda ilusat joont hoidnud, et korona jätanud Kuressaare mängijat Raiko Karpovit, nüüd omakord Ingermann, nii et tegu oli põhimõtteliselt samat sorti veaga ja mõlema vea eest ei näidanud esimene katsel kohe kollast kaarti. Ja tundub, et Karl Mööl on siis. Vaatame jah, et ka see standard olukord siis. Ja siin on juba kohe näha, et ka Indermite on peaga valmis tahapõesti jooksma. Kindlasti üks paremaid peamängijad Kuressaare poolel. 22-24 meetrid väravani. Peale ei tulnud mingid senderdus, aga ja. No nurgalöök, et ei ole sugugi paha. No. See on kindlasti parem kui mitte midagi, mingi ja, väravaipall. Kui sul on meeskonnas sellised pikakasvulised mängijad, nii kui Joel Indermite või Elari Valmas, siis on nurgalöök reaalne šants alati ka väravaks formistada. No Valmas ise praegu väravas viibinud, et... Ei ennast, Atsillaste mängis peaga ja väga hästi. Luge saab nüüd löögile, aga see löök läheb selgelt väravast mööda. Te valmistamata löök vist oli. See ka ei õnnestunud meil. Ja Niine puhul ei ole juba kiire. Et siis vaatame. 27 minutit on mängitud. Skoor meil siin Tallinnas 2-0. Ja Sander Sinilaid, see ja jälle viga siis. See kord jah, siis Miks Sillaste rikkus määrused Martti Pukki vastu möölpalliga. Ja läheb edasi ja üritab peale lüüa, aga Ingermann blokeerib. Ajunurim, Luub. Ja sinna vasakule. Sissits jõuab ka tagasi. No, peale löök, ütleme nii. Ja tõrjub siis, või püüab, igem. Niinepuu. Ja Niinepuu oli selles olukorras kindel ja nüüd vigastusest terveks saanud on ka oli ka mees Eesti U21 koondise varumeste pingil, et võib hetkel vast väita, et nii-öelda teine väravaht siis Eesti U21 koondises. Kui Kalev täna võidab, siis Kalev ja Kuressaare oma vahelistest mängudest see tuleb siis 8. võit. Ja 5 mängu on võitnud Kuressaare ja 2 mängu lõppenud viigi tulemusega. Ja ma arvan tegelikult, et Kuressaare tahab vähemalt viiki mängida. No. Kindlasti on jah, et ei saa öelda, et tegu on nüüd päris Eesti jalgpalliklassikaga, aga siiski, et mitmel hooajal on just Kalev ja Kuressaare olnud need meeskonnad, kes seal liiga alumiste kohtade eest võitlevad, aga alumised kohad on teatavasti väga olulised, sellepärast, et liiga viimane kukub esiliigasse, eelviimane läheb üleminekumängudele ja 8. koht jääb otse püsima, et eelmise aasta sügisel oli just Kuressaare võitis samal väljakul Tallinna Kalevi staadionit 3-0 ja kindlustas selle mänguga endal siis liigasse püsima jäämise.
Tallinna Kalev eelmine aasta langes üleminekumängudele, kus tuli esiliigaks, tuli tal vastu siis Rakvere Tarvas, aga seal Kalev siiski kahe mängu kokku võttes seadis paremuse alule ja jätkab ka siis sel hooajal Premium liigas. Ja et Raiko Karbo paremal praegu teeb hea mängu vasakuga ja... Vasakuga on hea löögi võimalus, aga... No ei olnud eriti tugev löök ju. Et selles mõttes, et oleks ta veidi nagu tugevam olnud, siis ma arvan, et suured probleemid ei kui. Ja tõepoolest, et ei olnud distants väravast väga, väga pikk ja oli selline hea võimalus koor Kuressaare laevada. Risto Kägo teeb vea siis Kuressaare mängija vastu. Sinilaid tahtis kiirelt panna palli Karpovi suunas, aga seekord ei olnud Sinilaid sööd kõige parem. Et kui Risto Kägo on selline võibolla Kuressaare vastaste üks põhimängu lõhku, et siis kindlasti Kuressaarel Sander Sinilaid teedab sama rolli Kalevi meeste vastu. No hetkel mäng pisut võrdsem kui alguses. Jah, tõepoolest mäng on võrdsemaks muutunud ja seda näitab kas või asjaolu, et viimast šantsi värav teha omas just Kuressaare. Aga kui ülemineku mängude siis nagu rääkida, siis kui Kalev lõpetab 9. kohal, siis jälle minnakse vastamisi Rakvere Tarvasega. Ja tõepoolest Rakvere Tarvas on üks väga reaalne vastane sealt ka. Samas on ka Tartu SK10 väga hästi esiliiga aas praegu konkurentsis, kuigi viimased mängud on SK10 võibolla pigem sellist langustrendi näidanud, et SK10-st ka paar mängijat suvisel ülemineku aknel siirdus kas just Jõhvi Lokomotiivi ridadesse vist ja kolmas klubi, kes ülemineku mängudele võib vabalt tõusta, on ka Viljandi tulevik. Et... No tulevikuga praegu sellised lood. No praegu vaatame, kuidas painus sooritab ja tuleb senderdus Kalevi trahvikasti. Ja... Puk, aga Puk. Ei olnud pall mugavalt. Ei olnud, ja oleks üle. No Viljandi tulevikuga selline lugu, et oli hea algus ja üsna kehv, ütleme nii. Ja, et võibolla ka Viljandi tuleviku langus on tingitud sama, mis ka SK10-st, et Viljandi tulevikul kaks mängumeest, et Jana Rõunap ja Gerdo Juhkam siirdusid just nimelt siis Tallinna Flora ridadesse. Ja Viljandi tuleviku viimased mängud on olnud ja pigem kaotused kui võidud. Mitte pigem, et seal ainult üks loobumisvõit seal oli see. Või, no, et siis kui see Irbis ei tulnud mängule. Ja, et juhtub ka esiliigas niimoodi, et antakse loobumisvõite kindlasti mitte asi, mille kuhkustada Eesti jalgpallis. Siisits on selgelt siin kiirem oma konkurentidest. Ja jätkuvalt Siisits. Ja hästi on palli ala juures Siisitsil ja siin on suured probleemid Kuressaare mängijatel. Tšeko Täev ja pidi sündima siis oma vära. Tõepoolest selline pool pimesi palli pöördelt vära vette ja oli vist Amor Luup see, kellest pall nüüd nurgalöögiks läheb. Ja välja saab siin, et sa valida, kumba palliga nurgalöögi annab. Kumba hea teegi parem siis? Vaatame, jah, see Kalevi viies nurgalöög. Ja, et on siin nii välja kui ka Papoonu kui ka Kägo neid palle, kas nurgalöökides või tsenderdusest kasti viinud ja järjekord nurgalöök Kalevil. Ain pall maandus, heasse kohta ei oli hea nurgalöök. Kahjuks ei olnud ühtegi Kalevi mängijat selle koha peal. No, Hansen taas natuke ebakindel, et ei öelnud, et mängib just tema. Ja, et vähene mängupraktika kõrgemal tasemel ja lisaks ka kaks väravat kindlasti ei ole asjaolud, mis Rait Hansini mängule kindlust hetkel lisavad. Aga ma vaatan praegu Kuressaare siis hingekirja, et ei ole neid täna teist väravat. Jah, täna tõepoolest teine väravat puudub, et siit jällegi järeldused. Aga siis ütleme, kes täna Kuressaare ja Kalevin siis nagu pingile, et Kuressaarel on täna number 6 Pelle Pohlak, number 17 Martin Mütt ja number 19 Ott Reinike ja number 26 Ander Laht ja number 5 Gregor Könninge. Ja Tallinna Kalevil siis on pingi peal Hans Hansberg number 22, Egert Teintare number 20, Nikita Koger 17, Mike Kõiv 77 ja varuväravahine on number 89 Daniil Savitski. Mike Kõiv on uus nimi. Ja, et Mike Kõiv on 95. aastal sündinud Kalevi noormängija, kel veel meistriliiga debüüti ei ole teha õnnestunud. Et eks näeb, kas täna avaneb noormehele võimaluse mitte.
No vaatame jah, et... Ja siis... kui vahetustest spekuleerida, siis kõige rohkem mänguminuteid Kalevi varupingilt on nähtavasti sel loel kirjas just Nikita Kogeril ja Egert Einteril. No, Einter juba... Eelkõige Kogeril. Ja nüüd tuleb hea pall kasti, aga Ingermann on omal kohal ja... Mööl, jah. Ja jõudis enne, jah, enne mööli selle palli klaarida, et... Kuressaare pingilt jällegi võib-olla ohtlikumad sekkojad. Võib isegi öelda, et kes iganes, et päris palju on kõik viis meest nii-öelda siis selle kohta, et nad täna pingil on sel loel meistriliigas mänguaega saanud. Nii, et Sillaste praegu palliga. Ja Tripkovic seal. Ksi. Papponov. Mida teeb Papponov? Nüüd on juba Kuressaare muidugi viie mehega kaitsesse jõudnud, aga ikkagi leitakse Sisitsesti sööduga sealt. Sisitsel on alati olnud selline suurepärane... Väljapeaga! Ma arvan, et Papponov oli selline mõte, et on nüüd suluseisus. Et... Ilmselt jah, ja nähtavasti oleks ka ära kohta nüüd siin lipu tõstnud, oleks Papponov seda palli puutunud. No veel üks väga ohtlik moment siis. Ja Sisitsi tsenderdus ja välja pealöök olid praegu tõesti siis selle aluseks, et see moment tekis. Kuid nüüd Pajunurm peab Kuressaare rünnakut. No, oli hea variant, et Valmasele. Mööl paremaga. Poolteist meetrit mööda. Ja ma ootan praegu, et paremal äärel hakkas mängima Elari Valmas Kuressaarel. Ja tundub, et Raiko Karpov ja Elari Valmas on siin ääred ära vahetanud. Mööl praegu vist, noh, sageli ainsa ründaja positsiooni nagu võtmas. Jah, et Mööl on küll, kuigi ta positsioon on ründav poolkaitse, siis mees väga palju siis sekkub ka sinna kasti ja seal võimalusi tekitab. Sinilait, et Stripkovic, ta sinilait, aga Kuressaare kaitsja tegi... Tripkovic vastu viga. Kuigi nüüd selle olukorraga siin ei ole Sander Sinilaid rahul ja saab ka esimese kaardi protesteerimise eest, siis omalt poolt ütleks, et Eiko Saar jällegi väga hästi hoiab joont, et samasugused vead andis enne ka Kuressaare kasuks ära Kalevi väljaku poolel. No ütleme nii, et kolene kaart tuli siis pika keele. Jah, tõesti, et ei osanud praegu Sinilaid oma emotsiooni väga taltsutada. Risto Kego. Ja tuleb siis... See kord siiski välja valli. Vabandust, jah, tegelikult tõesti. Lauri Valja. Tsenderdus trahvikasti ja Mart Kluge siis lööb siis sinna üle joone ja nurga löök. Ja. Pealt võt, et ei ole täna sugugi palju, et ma arvan tegelikult mingi nii palju kui siit me näeme, et võibolla 50. Ja kuigi tervet tribüüni siin meie sektorist näha ei ole, siis kindlasti on pealtvaatajate arv pigem napi võitu. See on ka täna see kohtumine on ainuke kohtumine, mis Premium liigas aset leiab ja põhjuste tule ka kaugelt otsida, et õhtul siis Eesti jalgpalli A-koondis kohtub võõrsil Ungariga ja seetõttu ka on mängude graafik praegu pigem hõre koduses liigas. No me toimuvad ka mõned karikamängud näiteks. Infonet mängib Kohtla-Järvega Sportland Arenal kell 7 õhtul. Aga praegu miks Sillaste palliga? Kukeval. Kukeval seekord ei olnud kõige täpsem ja Amor Lup lõiga palli vahelt. Ja... Valmas taas seal. Valmas seekord jälle vasakule järele karpub paremal tagasi. Saab siis väike... Kukepall saab vist, jah, seal väike see. Number 11, Johannes Kukepall. Kalevi mängija aasta tagasi ja siirdus ta Florasse ja tuli siis laenu siis tagasi. Vajab siis meis arste abi. Jah, et kui nüüd mustemast senaariumist Kalevi jaoks rääkida ja kui Johannes Kukepall vigastada peaks saama, siis järgmise variantina ainuke selline puhas kaitse pingil on Egert Eintere Kalevist. No mees ka teeb sooja praegu. Jah. No loodame, et Keviniga, vabandust, Johannesega ei juhtunud midagi. Mees siis jätkab. Väga hea töö Martin Tšekotaevilt.
Amur Luub. Ja juba teist korda selles mängus on Kalev ajutiselt 10 mehega platsil. Sest praegu siis jah, Kukepal on joone taga, aga nüüd kas... Sissis praegu parema kaitse. Ja siis on nüüd hetkel... Suurepärane dribbling, aga ikkagi nagu sinilait vist. Et oli see. Ja nüüd ta teenib Sissits vea ja hetkel on Kalevi kaitsilis üks mängija vähem. Parem kaitse koha peal haigutab tühjus, aga... Mööl. Ja Hatsillas tee, aga mööl siis läheb mööda ja vaadalt sendertus Lauri välja vist sai. Pärast ja nähtavasti oli siin otsuse mõjutajaks äärekohtunik, kes nägi olukorda paremini ja peakohtunik Eiko Saarele andis märku sellest veast. Ja tundub, et väljal võib siin olla mingi äkki natuke... Tõsisem vigastus. No, Johannes Kukepal on juba platsi. Jah. Siis temaga midagi ei ole tõsist. Martin Tšegodajev küsib teikult, et mis viga on. Ja Nikita Koger tuleb soojendusalast hoopis kiire jooksuga ja... No ma arvan tegelikult, et isegi kui ei ole midagi tõsi, siis lihtsalt Frank ei taa. Lauriga riskida, meist on vaja nagu juba sel laupäeval. Ei, vabandust, reedel. Ja, et reedel siis Tallinna Kalev kohtub võõrsil FC Flora meeskonnaga. Algus on 7:30 õhtul A. Le Coq Arenal ja kolmapäeval juba siin samas Kalevi staadionil ja me oleme ta siin. Täna ei ole pingilt võtta ka Daniel Vuit, kes on Ekvatoriaalginia koondisega hetkel ära ja kahjuks ei jõudnud sellest mängukust tagasi. Aga tundubki jah, et siin Lauri välja on saanud vähe tõsisemalt vigastada ja number 17 Nikita Koger on valmis mängu tulema. Nikita Koger on Levadia mängija. Ja, et samuti Levadias Tanul on mängija Nikita Koger, kelle positsioon pigem ei ole äärekaitse, tuleb vabandust siiski Johannes Kukepaluline äärekaitse, mida siin natuke segamini, et siis on vahetus, kus Nikita Koger võtab sisse jah, vasak poolkaitse mängija Lauri väljasemel. Kolm minutit on jäänud mängida ja praegu seis on endiselt 2-0 Tallinna Kalevi kasuks. Väravate autorid on täna pärit endisest Jugoslaaviast. Ei, vabandust, Maksim Poponov, jah. Ühe värava autor on jah, Maksim Poponov ja teise lõi Aladin siis. Slaavi poisil ühes sõnama, mõlemad. Nii, miks Illaste praegu? Pukk oli praegu siin võimas ja võidab selle palli. Martil on ikka nagu rohkem kogemusi kui Mikkul. Martilt jah. Pall oli Elari Valmase suunas, kes ka selle palli saab küll alla, aga halb jätk kastis võimaldab Tallinna Kalevil see pall küll jauti lüüa. No hea töö täna Kalevi kaitsete poolt, et ei ole midagi ette heita. Ja tõepoolest seni ollaks hästi hakkama saadud, kuigi nüüd Johannes Kukepal teeb seal vea, millest tuleb selline kindlasti ära moment Kalevi väraval. Kuresaarel oleks vaja praegu seda, ütleme nii väravad, et teisel poole ajal oleks nagu pisut vabam tunne. Jah, eks selline klassikaline tõde on, et psühholoogiliselt on alati oluline see värav just poole ja lõpus ära lüüa, et siis natuke kergema tundega teisele poolele vastu minna. Võtame kohtuni kanab siis vilet ja mängitakse lahti ja miks natukene tegud? Löök oli tõesti pehme, et Kalevi mängi oleks selle palli, see peagu seal parem õnne korral võinud omaks võtta kastis. Ja Ingermann hästi peaga siis suunab Atsillaste poole palli. Ja Sissits, Koger, Tšegodajev seal. Ja Tšegodajev kas ise siis läheb või annab söödu Poponov. Ja
ja Valmas võib palliga. Aga ebatäpne sööte Aristo Kägo ja taas sinna vasakule, kus on Maksim Paponov. Ja klaarideks taas Märk Luge siis toob siis Kalevile nurga löögi. Maksim Paponov ise vist läheb. Ja võtame, et siis teie ei ikka nagu üle. Selles momentis olid Kuressaare kaitsjat ja Karl Mööl. No, Mööl küll osavalt säilitab palli, aga sööt osutub see kord ebatäpseks ja Miksillaste algatamas Kalevi rünnakut. Paponov raiskab Sisicile. Jaa, super sööt oli. Kas lööb ise Sisic? Ei või jätab Kägole. Ja see kord Tripkovits oli sulu seisus. Kuressaare mängijad olid kuidagi väga, väga suurte nii-öelda vahedega paiknesid kaitseliinis ja Kalev kasutas selle paari-kolme sööduga ka väga kiiresti ära, siis tänu millele päris ohtlik olukord tekkis Kuressaare väraval. Samas Miksillaste hea töö. Tundub ka, et Miksillaste hetkel platsil lonkab. Ei, mingi seljaga vist viga, no, aga saab hakkama, et praegu aga arst siis osutab talle abi vaja ajal mängida jäänud. No tegelikult normaal aeg on juba selles läbi. 45 minutit ja 29 sekundit mängitud. Möölpalliga. Valmase suunas, aga nii nebu. Teeme. Kuigi Tallinna Kalev on olnud aktiivsem pool, siis kindlasti ütleme Kuressaare selline rünnaku tugidele. Karl Mööl on täna ilusti mänginud ja ikkagi tema kaudu on Kuressaarel teatud võimalused tekkinud. No oli ka Raiko Karpo paar korda selline ohtlik mees, aga me jälle ei näe teda. No vist ta läks sinna. Nüüd on jälle Valmas paremal ja Karpab vasakule ääre, seda pidi. See kord, jah. No, Aladin Sisic ise süüdis, seal ei olnud mingit viga. No, tea, Sisic süppas seal õhku ja Karpab liikus talle alla, tegi nii-öelda pukki siis maakeeles, et seda siis Eiko Saar praegu oma otsusega väljendas. Paraku neljas kohtunik ei näita, mitu minutit siis. On lisatud, aga kohe vist. Jah, et seisakud on üks aga olnud, et kas või Lauri välja vigastus. Et kindlasti tuleb paar lisa minutit ja nüüd. No mida korraldasid praegu Kuressaare kaitse ja väravaht? Et oma vaheline kommunikatsioon jäi siin puudulikuks, aga ja lõpu vile siis, siit poole aja vile siis tuleb ja me ootame siia. Kedagi hot näiteks tuleb meile külla siia Danil Savitski. Jah, täpselt niimoodi, et ja, Danil Savitski küsime. Tuleb varsti siia ja saab siis kindlasti kokku. Ka tema muljeid kuulda. Liigu siis ei tule sellist mahlakat, ütlen, ja tugevat täpselt lööki. Kuressaarel on praegu vahetus plaanis. Siis Hansen saab palli kätte ja mängib siis Sanderile ja Sinilait. Saada palli edasi, aga seal on nüüd Sillaste ja Niinepuu. Ingerman tõhas palliga. See on volen täna puudub nii platsil kui ka pingil. Et mis mehega on? Et äkki oskate öelda? Mees hetkel, aga hetkel vaatame siiski ära Tšekotajev palli kohtlik olukord.
nurgalöök. Ja, et minu teadaolev info kohaselt siis Sean Whalen viibib hetkel oma kodumaal Ameerikas ja viibib seal nii-öelda eraasjade tõttu, mitte jalgpalli tõttu. Okei, selge jah, et seepärast me ei näe, aga viimastes kohtumistes oli tema sageli. Ja Sean Whalen on mänginud Kalevi keskaitses viimastes kohtumites tähtsat rolli. Ütame praegu, kuidas Kalev siis oma 9. Kalevgi Tšegodae palliga. Ja Tšegodae otsustab vasakuga nüüd kasti viia. Ja seekord Dripkovitsil teist korda täna üritab mees käära lööja, aga seekord ei antud Ikko Saare ohtliku mängu. Marti Pukk ja Kukepall, palliga Ingermann. Miks Illas tee? Ingermann ei tee. Täitsa rahulikult, siis söödab tagasi ja juba pallega Tšegodae eritab siis vasakule. Seal Risto Käego ja Sissitsile sööd täpne ei olnud. Ütleme, et teine poole Kalevi mäng ei ole olnud võibolla nii ladus ja Kuressaare pärast pallivõitmist on siis kiirete rünnakutega nõelanud. Nüüd ka jällegi mäng Kalevi kolmandikul viirapalliga. No tegelikult kahe ründajaga Kalevi trahvikast siis ole midagi teha, kui siin ümber seal vähemalt 4 kaitsed. Siiski peab nagu suuremate numbritega siis ründama. Ja nüüd Kuressaare vahetus mängu sekkumb Pelle Pohlak ja ründest lahkub. Tundub, et Elari Valmas ja ilmselt siis Pelle Pohlak tippu ründaja koha. Ei, ma arvan, et ikkagi Indermitte läheb siis ründaja kohale. Aga eks me näeme. Jah, ka see on võimalus, kuigi eelmisel loojal Kuressaares toimunud mängus just ka Pelle Pohlak sekkus vahetusest, lõi ka Kalevile 2 väravat ja tollal lõppes mäng seisuga 2-2, kuid nüüd nurgalöök. Ja Amor Luub, no taas, mis? Kas pääseb löögele? Luub näitab head tehnikat, aga siiski mitte head lööki ja see võimaldab Mart Mattis Niinepool kohe palli mängu panna. Aga Pelle Pohlak ikka nagu mängib ääre poolkaitsjat siis. Jah, Pelle Pohlak hetkel vasaku poolkaitsena tegutsemas ja kui Kalev valdab palli, siis Kuressaare 4-2-3-1 formatsiooni mängib. Tripkõits ja sinilait on võit ja siis Amar Luub. Kuressaare on teisel poolel võitnud keskväljal rohkem duelle ja see on võimaldanud neil mängu pisut rohkem kontrollida ja nüüd... Ja Pelle Pohlak nüüd, kas tuleb sindrus, ei tunnud lihtsalt sööt ja no liiga nõrk siis see... Luup sai löögile, jah. No taas juba teigud mitmendat korda, ta pääseb löögile, aga sellest ei tule mitte midagi. Jah, võibolla selline Kuressaare selge miinuspool on täna olnud selline rünnakute lõpetamine, mida investavad nõrgad ja mitte täpselt löögid. Onks Impapono praegu paremal äärel? Ja Indermitte tema vastu. Ja Tsillaste pääseb löögile, ilus värav, otse sinna nurka. Kapteni paela kande Tsillaste on Kalevi viinud juhtima 3-0. Minut number 55, 3-0 siis. Praegu esimese värava autor Maksim Papoonov oli siis see, kes tegi hea eeltöö ära ja Tsillaste meisterliku löögiga Tallinna Kalevi meeskonna 3-0 juhtima viib. Oli ka hea positsioon ja põhimõtteliselt mees oli ka üks jäetud. Ja ütleme, kui Kalev lõpeb sellised olukorrad tugevalt postivõrkega sisse, siis Kuressaare löögid on sellelt distantsilt ei ole kindlasti mitte ohtlikud olnud ja väravavaht Niinepuule peavalu valmistanud. Seega tegelikult skoor on meil praegu 3-0 ja teie siis ütleme nii prognoos. No, nüüd on kindlasti Kuressaare pole enam mitte midagi kaotada, et ma arvan, et Kuressaare jätkab mängimis sama taktikaga, millega teine poolek peale tuldi, et kindlasti ründavamalt kui esimene poolek ja kuigi 3-0 tahajäämine kindlasti nende võitlusvaimule võib olla kõige paremini ei mõju, siis kindlasti visad saarlased üritavad lõpuni. No sõna me vaatame veel, jah. 35 minutit mängida, pluss üle minutit. Kõik on võimalik.
ja nüüd on Märten Pajunurm palli taga. Jälle siis vasakuma. Otsa väras, aga taas. Ja siis... jällegi sama olukord, kust võibolla tuleb väike skoori vahe sisse, ei olnud ka see, see löök väravale ohtlik. No ma arvan, et isegi tegut kui müür ei oleks oma tööd teinud, siis ei olnud Märteni sooritus nii tugev, et ei oleks jõudnud Kaleva väravaat. Märten Pajunurm on meistri liigas nii mõnedki trafilöögid väravaks löönud, aga hetkel läks see üritustal müüri. Johannes Kukeval siis viskav siis. Ja et siis kas otse sinna trafikasti ja siin Risto Kägo. Võidab hästi duelli, aga samas kogemata astub seal palli otsa ja olukord sellega lõpeb. Karl Mööl siis. Ja kumb siis esimesena jõuab, kas Ingermann või Mööl? Ingermann hästi jõuab ja alustab ka hea lihtsa sööduga rünnakut, aga nüüd see ka taev jääb seal natukene raskustesse, aga tulevad hästi sööduga Kalevi mängijad olukorrast välja. Loop, sinilait. Ootame, et... Kui Kuressaare, ütleme, alustas teist poolega mõnevõrra võibolla teravamalt, siis Kalevi 3-0 tuli küll väga, väga õigel hetkel. Kalevlaste jaoks. Olen nõus ja samas tegelikult, et tundub natukene, et juba Kuressaare ründab just nagu see pärast, et noh, midagi platsika peab tegema. Samas spekuleerime, kui Kuressaare ühe värava tagasi lööb, kindlasti annab see neile just lisajõuduga teine ja kolmas üritus veel teha. Täpselt nii ongi, aga praegu vaatame, mida Pelle Pohlak siis. Ei põhi midagi, see Kukeval ikka, aga tuli appi Marti Pukk. Sander Viira palliga. Ingermann, kes kaitses täna kindlalt tegutsenud, aga seekord ei Kevin Ingermann peremeheks. See, mida ma praegu olen näinud, et... Paponovil Tripkovitsil, aga siin on võimalik mängu otsustada. Ei, seekord Rait Hansen hästi jalgadega võtab Tripkovits üks ühele ürituse. Mida mina olen hetk tagasi näinud ja millest ma tahtsin nagu rääkida, et ma vaatasin, et Kuressaare ründajad siis trafikastis üritavad midagi välja mõelda, aga keegi neile appi nagu eriti ei tulnud. Ja tõesti, et Kuressaarel on Kalevi kolmandikul probleemid olnud, aga praegu Möölilt heas, et Karpovi suunas. Vaatame, mida Raiku siis teib, aga ei midagi. Toob välja, aga jätkub ole. Jah, Marti Pukk vist ei saanud aru tegelikult, et tema oli seal absoluutselt üksi. Jah, Joel Indermitte kattis nüüd siin suluseisu ja ka Maxim Paponovi esimene puude. Natuke hea, selline oli nagu... Ei ole just väga Paponovlik esimene puude, ütleme nii. Võib ka nii öelda ja nagu me ennustasime, et Martin Mõts siis valmis ja Egert Heindare ka mängu sekkumas Marti Pukk siis... Läheb või läinud pall siis Leone nurga löögi siis teenib Pelle Pohlak. Kas nüüd tuleb siis vahetus mõlemalt meeskonnalt? Jah. No ikka jah. Egert Eintare sekkub mängu teda ja välja tuleb siis Miksillast, et nähtavasti Egert Eintare sekkub oma jõelda põhipositsioonile keskaitsesse nüüd Mikku asemel. No Mikkul oli mingi esimesel poolel mingi väike trauma või? Mees lonkas natukene. Jaa, et Mikul on olnud ka siin traumatõttu väike treeningpaus ja tundub, et peatreenerid siin lihtsalt 3-0 seisul enam ei riski ja Egert Eintare. Ja Marti Pukk siis lõhkub platsin. Jaa, Marti Pukk vist üks vähesed mänge, kus Marti Pukk nüüd sel oval algkoosseisus alustab, et ka tema on siin traumadega rohkemal vähemal määral kimpus olnud ja teda asendab Martin Mütt number 17. Võtame praegu. Saab väle pigistada. Kuressaare midagi... Ja Ingermann joonelt toob teravalt palli ära. No seal oli ju ohtlik mäng saarlase pool. Just Indermitte oli siis see, kes jalaga liiga kõrgelt mängib ja jällegi kohtunik Keiko Saro jääb
hoiab ilusti joont, kui esimene poolaeg Tripkovitsi ohtlik mäng kastis ära vilistati, siis nüüd sai saama Villa osaliseks just nimelt intervjuud. No, kohtuniku poolt on tõepoolest täna selline hea töö, et ma ei näe teda absoluutselt platsil. Ja kindlasti ei ole tabeli 90. koha meeskondade kohtumist võib-olla kerge ohjata, aga täna on see Heiko Sarre kenasti välja tulnud. Nikita Koger, tõs nagu sisse sõita saarlasele, Singerman, Atsillaste taga Singermanile ja Pelle Pohlaks. Ja siin oli kukepalliga tal jalad sõlmes, aga kohtuniku Vile vaikib ja Atsillaste ründamas, aga Stefan Tripkovits ja kord kindlasti suluseisus, et kindlasti Kuressaare vahetus tähendab seda, et Martin Mütt tipuründajana, kui teda kirjeldada, siis on just selline suur ja võimas ja nahaalne ja kindlasti Ingermannil ja Hinterel temaga lihtne seal ees olema ei saa. Praegu tegelikult ma näen, et Kuressaare formatsioon on 1-2-5-3. Mulle tundus siit. Võibolla hea, see on selline nagu rünnaku ajal. Meil on selline, et... Ja, eks see... Kuigi igal mängijal on väljakul oma positsioon, siis ta on kindlasti väljakul mängijad liikuvad ja samamoodi siis formatsioon pidevas muutumises rünnakul. Ja nüüd... Pelle Pohlak ja kas juuab kukeval? No Pelle Pohlak on see... tege midagi aru saamad. Papona oli praegu ilusti kaitsese töötanud ja tema kaudu ka rünnak tuleb. Sisic on olnud Kuressaare kaitseliinis täna kiirem mitmel korral. Nüüd leiab Tripkovitsi hästi. Ei lähe läbi see sööd. Ja Intermitte oli see kord tubli ja lõikas palli vahelt. No mõte oli selles mõttes väga hea. Et siis oleks ta pääse nagu üks ühe. Aga et... Ja Tripkovitsi ja Sisici koostöö on see oeg Kalevile nii mõnegi värava toonud. See kord aga siis Joel Intermitte oli see, kes olukorra päästis. Neil ei ole raske sõltes leida, ei ole üldse vaja tegut otsida. Jah, et mehed on mõlemad endisest Jugoslaavia vabariigist pärit. Ja. Kuid Sander Viira palliga. Ootame praegu, kas ja kumbi jõudis esimesel. Raiko Karpov sai löögil, aga kas siis nüüd maandus siin valesti? Mis natukene jah või siis... vastu? Või siis oli jahus väike koks sealt Kalevi mängija poolt. Kuressaarel, noh, kes veel võib? Platsile siis. Mängu minutite põhjal võib öelda, et kolmas vahetus võib tulla vahet, kes iganes, et kõik mehed see hooaeg meistriliigas vähem või rohkem platsil käinud nii Reinike Laht kui Könninge. No ma arvan, et ikka nagu Sander Laht oleks minu valik. Mees lõi kaks väravat juba selle aastal. Võibolla jah, tõesti Sander Laht tuua sisse äärepoolkaitsesse, et seal veel rohkem värskust lisada. Jälle Sisic. Sisic on jälle. No Sisic ei lähe tegut jõudu, ei jaksu ja kiirust palju. Aga jah, nüüd siin... No, Sisits ei ole väga rahul sellega, et pärast vilet veel sinilait talle väikse kõksu jalgadesse pani. No kuum veri tegelikult, kes nagu hakkas mees keima lihtsalt. Luub taas, vali iga. Viirale, jah, siis sinna vasakule, jah. Nurgalöök. Ja Kuressaare kindlasti mängib üha ründavamalt selle näiteks kas või see, et Sander Viira oli siis kõrgemal hetkel kui vasak poolkaitse Pelle Pohlak ja Kuressaare on aktiivsust tõstnud ja teenimes siis teenitsid nurgalöögi. Jälle mängitakse luubile lühikese, et see kord luubilt pall. Niinepuu saab palle kätte. Et selles mõttes jäädekud, et Mait Mattis jõudis õigele ajal. Pära ala siis nagu lahkuda ja siis, noh, aga see hea mõte tegelikult oli praegu, kui mängis siis Tšeko taevi, et sõidab Sisicile. Vasakkaitse positsioonile ei võt Tšeko taevesti tagasi, nüüd on Karpov palliga. Karpov palliga, aga
See oli Ingermann, jah. Ja, Ingermann oli siis see, kes sundis, see, kes sai kõmini jala vahele ja tänu millele siis Kuressaare nurgalöögi teenib. On Kuressaarel, ütleme nii, head liikumist teisel poole ajal ja ka nurgalööke, aga ei ole tegelikult kõige tähtsamat asja, ei ole peale lööke. Jah, et hea lõpetamine on seni Kuressaarel kindlasti üks miinuspooli olnud. Ja kuigi Kalev 3-0 mängu juhtimas, siis on Maksim Papponov keskjoonel ja juba ootamas palli kontrarünnakuks. No see siis praegu juba paremal ääremel hetkel. Ei, liigub ikka nagu sinna vasaku. Ja Tilander oli õigus, et Gregor Könning siis sekkub mängu. Ja Pärnust pärit mängumes, kes keda võib-olla võiks keskpoolkaitsena kasutada. No vaatame. Kes siis platsilt lahkub? Vatsiljaste praegu viritas Ingermannile. Ingermann siis sõidab oma väravahele tagasi. Pelle Poolak teeb pressingut. Koger taas. Koger hästi võidab viira vastu palli. Tuseb siis Papponovile, kes ei jõudnud kahjuks. Papponovi kiirus oli suurem kui palli oma. Ei, see ei sõid. Ütleme niimoodi, et pallikaotused on Kalevile kindlasti ohtlikud, et keskväljal läheb palju ruumi ja Kuressaare tuleb kiirelt üle, aga nagu juba eelpool mainitud, puudub teravus Kalevi kolmandikul või siis kui seal ka teravus on, siis puudub hea löök väravale, mille läbi skoori teha. Sandel Viira praegu. Ja Viira jälle, väga ründav vasak äärekaitse. Ja Pohlakule, jah, siis vaatame, tahtis mees kohe siis senderdada ja Karl Mööl. Mööl on väga ohtlik praegu, aga Ingermann jälle kõigel kohal. Peadab siis Mööli ja Sisic, Tripkovitsiga. Ja Sisic on kiire. On kiire, aga siis vaatame tegelikult, kas mees läheb ise siis edasi või Tripkovitsile. Üks praegu mõtleb, no Sisic on suluseisus. Et ütleme, et väike selline ülekombineerimine oli praegu Tripkovitsi ja Sisici poolt. Olid nad mehed seal küll kaks viie vastu, ütleme kastis, aga Raiko Karpov lakub. Jaa, et parem poolkaitse Raiko Karpov tuleb vahetus, et eks näha ole, kas Könninge läheb siis see kord parem poolkaitset mängima ja tundub, et nii ongi. Ootame jah, et Raiko Karpov kindlasti ei saa raule jääda sellise mänguga, et 5 minutit oli meis aktiivne ja kustas ära lihtsalt. Vaatame. Niinepuu peaga. Niinepuu näitab, et ka peamängijale tema jaoks võõras element. Kindel mees. Nüüd jälle Kalev kaotab palli ja Kuressaarel on võimalus vastu rünnata, aga ebatäpne sööd selle lõpetas. Ei olnud võimalus, sest ei olnud seal mehi. Jaa, et seekord Kalevi keskväli pärast pallikaotus sai ka kiirelt kokku ja ei olnud seda maast mängimise võimalust ja jõhust tuleb, et pall on alati raskem nähtavasti ümber töödelda. Mulle tundub, et Kalevil natuke rohkem jõudu. Et ikka nagu Kuressaare mängijad hakkavad juba nagu ära väsima. Selles mõttes, et natuke värskust rohkem Kalevi mängijad. Jah, kuigi Kuressaare on juba nüüd 3 vahetust teinud. Kalev mängib lühikese lahti ja viiõhust pallikasti. Ja nähtavasti omades 3-0 eduseisu on selline pallikõigutamine õige otsus. Kalev valdab taga palli ja lausa 5 mängijat on neil hetkel eespool, kes palli ootavad. Aga muud ei ole teha midagi tegelikult, kas Kuressaare kaotab 4-0 või 5-0 tegelikult ei ole. Nagu nii, nagu punkt ei saa ja need saavutatud tegelikult jäävad ka alles. Ainult väravate vahe praegu. Mängida veel 20-22 minutit. Vaja lüüa vähemalt 3 väravat. Luupalliga. Luupilt kaval tõste, aga see langeb Interesaagiks.
mees ei julge ka nagu peale lüüa, et siis. Ja Kuressaare rünnakust annab kas või see märku, et tõesti mõlemad äärekaitsjad hetkel on päris kõrgel, kui Kuressaare palli valdab. Et Siljaste praegu. Risto Kägo. Sisic tahas ja noh, nüüd Tipkovicile, mis ei ole suluseisus. Just noh, selline, jah, et võis Sisicile vigastuse siis teha. Ja, et ja Kalevi poolelt on number 22, 96. aastal sündinud Hans Hansberg. Samuti Kalevi kasvandik. Siiski on tegu Estereaali kasvandikuga, kes Kalevis hetkel laenul viibib. Ja praegu Aladin Sisic ja Kebal siis, aga siinile siis klaari situatsiooni. Sillaste näitab mingid kungfuud, aga palini ei... Ja oppis müüt on see, kes rünnakut jätkab ja Könninge nüüd alles platsile tulnud mees, aga Ingermann jällegi omal kohal. Klassi Ingermannil natuke rohkem. Ja Ingermann on olnud Kalevile hea täiendus ülemineku aknal ja täna on mees tegemas head esitust. Head esituste ja piisava mänguaja põhjal Premium liigas ka U21 koondise peatreener Martin Reim kaasas Ingermanni koondisse, aga minule teadaolevalt Bulgaaria vastu mees mänguaega siiski veel ei teedinud. No Bulgaaria vastu jah, oli selline mäng, et neljandal üle minutil siis Nikita Baranov lõi õige vära. Nii, aga meil siin praegu seis on 3-0 Kalevi kasuks ja Sander Sinilait tõndis väga ebatäpse sööda siis Karl Mööli suunas. Jah, nüüd on Hansberg, tuleb mängu ja lakkub saame teada ka... siis Maksim Papanov. Jah, Maksim Papanov välja, et eks näeb, kes mis positsioonile läheb, tundub, et Nikita Koger siirdub äärepealt ülemiseks poolkaitseks ja nähtavasti Hans Hansberg võtab siis parem poolkaitse koha sisse, kui just mitte ei ole uus ka kolmas variant, et ja ongi uus kolmas variant, et Hans Hansberg läheb vasakuks poolkaitseks. No, ja siis eks näeb, kuidas Sisic Stripkovic väljakul paikneva hakkavad. Nüüd on Sisic Indermite vastu. Indermite... No, natuke hea oli Indermite, see tirimine ja käed seljas. Indermite hea positsiooni valik võimaldastel siin selle olukorra võita ja peremeheks jääda. No, meil siin hakkas vihma sadama. Ja et sügis on käes, et... Sander Viira taas palliga, et siis kas läheb siis üksi? Jah, ei peale... Sööd, aga sööd siis... Martin Müüd siis saates palli taas ei kuhugi. Peale vihmasaju peaks mainima ka, et ilm on erakordselt hämar jalgpalli mängimiseks. Aga Kägolt läbi sööd ja Koger seekord oli suluseisus, et vaatamata sellel, et Kalev on 3-0 eduseisus, oli jälle olukord, kus tõesti neli mängijat oli väga kõrgele vastaste väravat ohustumas, et ei ole eduseisus Kalev alla vajunud ja eduseisu hoidma hakanud. No ma arvan, et iga meeskond mängib nii nagu vastane laseb tal mängida, et Kuressaare laseb väga palju täna teha. Okei, jah, tegelikult selge, et on vaja meestel punkte, aga kuidas oleks võimalik neid nagu saada ja kustat ei ole paraku näha. Tänne mängu infoneti vastu ma ei tea tegelikult, kuidas saab siis laupäeval hüllatada infoneti Kuressaare. Vist mehed võib-olla teegud tulevad veel nagu suuremalt nagu pinged meestel, et miinus üks mäng ja siis... Jah, kindlasti selline teadmine kamitseb, kui enne mängu tabelisse vaadates näed, et vaheil viimase kohaga on päris suures kärisenud. Nüüd Amor Loop siis teenib sealt vea ja... Saab siis Ingermann kollase kaardi. Kui siis me seal poole ajal siis ütleme, et sai, kui ma vaatan, siis Sander Sinilaitist. Jah, Sinilaitse esimene poolek olla see Kuressaare poolelt. Ja siis nüüd vähemalt siin on nagu viik
Üks, üks. Kas mööl või taas? Ja, jälle on küsimus, kas mööl paremaga või, või pajunurm vasakuga selle olukorra lahendab. Aga tuleb kolmas variant, kluge. Kluge ja suurepärane tõrje. Kui siis keegi teine ei löö, lööb keskaitse ja see kord Niinepu selle pallinurga löögiks tõrjus. Ja Kuressaare keskaitse tegi kindlasti Kuressaare poolelt hetkel mängu ohtlikuma peale löögi. No jah, etki viim peaks aitama kuidagi värani, et Möölilt nurga löö. Ja 3-1. Ja Gregor Könninge on see, kes toob Kuressaare mängu tagasi ja ei saa öelda, et, et, et mäng tehtud oleks 10 minutit libastus siis lõpuni. Nii ja. Nagu, et, ja ei saanud nagu sõltes pallini ulatuda. Ja, ja 3-1. Kas see värav siis annab nagu jõudu ja lisamotivatsiooni siis saarlastele? Juhu. Ja olukorra nii-öelda algatajaks võib pidada just kluged, kes oma hea karistuslöögi tõttu teenis Kuressaarele nurgalöögi, mille siis Könninge lõpuks peaga väravaks realiseeris. Kukepal palliga. No, siis üks sii või sisitsile sisis natuke praegu siin keskväljale, aga ka väga ebatäpne sööd ja Kuressaare on hea võimalus kiire rünnakule asuda. Keskaitse Intermitti isegi jooksis, et see tipuründaja kohale välja, et, et siis kontrolrünnak teha, aga no Intermitti ei hooja alguses mängis ründaja. Ja, ja ka, ka FC Viljandis Intermitte väga tihti just tipuründaja kohal tegutses. Ega ei ole tegut võõras siis amet, ründaja amet siis ei ole heaks. Ei saa ka välistada, et Kuressaare mingi hetk riskib ja läheb 3 kaitse peale. Ehk siis 1 keskaitse peale veel mängu lõpus üle. Tõesti seal ei ole mitte midagi kaotada. No, siin meil tablool endiselt 3-0. Aga, aga 3-1. Ansberg palliga. Ja tuleb siis. Ei, ei tulnud sendardus, et sööd Kogerile. Koger ise siis läheb, aga taas kuskil nurka. Ja oli pall siis suunatud Süsitsile, kuid Kuressaare kaitse jalg siis selline nagu tõkke puu. Kindlasti oli Könninge värav nii-öelda Kuressaare mängijatele selliseks oluliseks nii-öelda päästikuks, et, et saab küll Kalevile väravaid lüüa ja kui siin on mängu lõpuni 10 minutit. Jäänud cirka 10 minutit, siis, siis kindlasti sellest väravast Kuressaare meeskond lisamotivatsiooni leidis. Ja siis mõjulele ka, see oli hea tegelikult võimalus. Ja Kukepal oli see mänge, kes pea hästi, hästi selle vahele sai. Koger, Vatsillast, kolmanda värava autor palliga. Kukepal taas, no kas Süsitsile ei või sinna. Väga hea ja Koger, aga no siin oli käega mäng ja kohtunik seda ei näinud. Ja siiski, ja Tripkovits oli see, kes, oh, kes jaa, ja tundub, et siiski Eiko Saare Vilega siin, siin kõlas, et käega mängude siin kokku võttes siiski vilistas. Aga jällegi Kalev eduseis on nüüd 3 värava asemel 2 väravaline, aga, aga ka see olukord jällegi väga palju mänge tuli ees seal palli ootamas, et ei olda ka 2 väravalise eduseisuga kaitsesse vajutud. Aga Kuressaare ei ole näiteks Floraiga Kalju tegut, et, et võiks tõesti siis nagu oma rünnakutega nagu siis nagu mätta lüüa. Et no, ja siis vaatame, see ei olnud hetkel suluseisus. Ja kas läheb üksi, Hansen vist väravaraami kaotanud, aga viimasel hetkel ikka nagu tõrjub ja siis kas siis tuleb nurgalöök? Nurgalöök kindlasti. Nurgalöök tuleb. Kui me seda näeme, hea teegu tõstnud juba siin hämar, et kell 6 õhtul siis ilma selle valgustuseta, et üsna selline kino pimedus siis saamas. Nüüd on Kuressaare lausa 2 mängijat jätnud nurgalöögi ajal, et kindlasti üritatakse siit kontrolrünnakut teha. Tšegodajev rahustab Vatsillastele. Aladin Süsits. Kas Kaval sööd praegu ettepoole poole Koger palliga. Kägo. Kägo läheb üksi. Oot, siin vist ei osanud teist nagu mõista Kalevi mängija. Ja, et seal nii aga Koger ikka nagu saab palli nagu endale ja kas sisse lööb? Ei. Ja Karl Mööl siis
viskab siis aga kellele ja jätab siis juhuse oma partnerele ja Sander Viira mööl praegu mängib vasakule äärele ja Pelle Poolak on see ründaja, aga paraku tehnilise vea tõttu siis laseb palli üle joone ja laseb pallil üle joone minna ja need kallid sekundid on läinud siis seda nii, et raisku. Vaatame jah, et Karl Mööl taas taas palliga võtab, ja praegu on jälle tühjus Kalevi keskväljal, mille Mööl ka ära kasutab. Könninge ja et... Hinter oli lõpuks siis see mänge, kes oli ala vahele sõi. Könninge palliga ja sõidab tagasi. Pajunurm vasakuga. Lööb ise peale ja oli hea võimalus ja, teha siis koor 3-2. Karistuslöögi lõi Pajunurm müüri, siis praegu oli tõesti tegu hea sooritusega. Õnneks. No, Kalevi õnneks tegut sellest momentist ei sündinud nagu väravad. Jah, sest juhul kui Kuressaare peaks 2-3 lööma, siis ütleks, et juba psühholoogiline eelis oleks Kuressaare poolel. Aga samuti ikka suurem pinge, et aega vähe tegut ja peaks nagu lööma. No, vaatame. Ja. Kõningi siis teeb vea Tšekotajevile. Tšekotajev tõuseb, kirjastab püsti. On hea, et ta siis selline nagu sportlik vaim, et ei hakka siin Arti appi kutsuma. Ja, et kuigi tabeli 9-10 oma vahel mängivad, siis on tegu olnud siukse suhtlemisi sportliku ja ausa mänguga. Karl Mööl taas. Tema aastu süsits ei laseb taas pallil üle joone minna, siis... Meil on kahtlemata Kuressaare kooseisus täna parim mängija, mis täna on. Jah, et olen suga absoluutselt nõus, et enamik rünnakult käib läbi Karl Mööli ja Karl Mööl on ise loonud teravusi ja on ka oma kaaslasi söötudega toitnud täna. Aga ütleme nii, Kalevi kooseisus, no, mul on siin põhimõtteliselt nagu kolm valikut. Siin on Kevin Ingermann näiteks. Ja et kui rääkida kaitseliidritest, siis kindlasti Ingermann on keskkaitses teinud hea mängu. Samas ka käärekaitsed Kukepõl ja Tšekotajev on olnud kindlad ja kas või teine värav sündis just Tšekotajevi heast läbimurdest. No aga kes ikkagi nagu kõige parem? Kalevi kooseisus. No okei, okay, kui Ingermann on head töötajana teinud kaitses, aga näiteks kas Sissis või Tripkõis või Papono? No ütlemegi niimoodi, et jah, võibolla raske valida. Jah, ei ole aus siin kõiki omadusi võrrelda, et kui Ingermann on kaitsetugidele olnud, siis Papono on silmad paistnud oma söötudega ja Sissis ütleme oma kiirusega, et nemad kindlasti Kalevi 3-1 edusisus võtmerolli täna mänginud on. No, aga praegu Sissisiga ja et jah, sõtis tagasi Hansenile ja seal Pelle Poolak ka saab natuke mees haiget siis. Ja Sinilait mõel jääb vist sooritama 5 minutit. Aeg hakkab otsa saama ja Kuressaarel viimased võimalusi. No nüüd on juba Kuressaare alguses pandi 5 meetrit pall lähemal, nüüd tahati teine 5 otsa panna. Aga kõik, mis pole keelatud, on lubatud ja Eiko Saar seda siiski näeb ja kavandab Kuressaare mängijad tahab poole. Neljas kohtunik meil täna kuidagi jalutab edasi tagasi. Ohtlik no, pall. Ohtlik, aga nii nebu ikka nagu sellega saab hakkama ja lisaks oli seal ka ohtlik mäng. Nii et... Ja kohtunik siin viga näeb, et nii nebule siis õhupalli võitusest sisse sõdeti. Rohkem meil ei ole vahetusi. Ei ole. No. Kuressaare kui ka Tallinna Kalev. Kalevil reeglite järgi üks vahetus on veel jah teha, sest kaks on jah tehtud, aga hetkel ei ole näha küll erilist aktiivust, et keegi vahetusmeeste pingilt sekkuks. Et, ka Kalevandil on 3 vahetust, nii Hansberg, Eintele kui Koger kõik 3 vahetuses sekkunud, et Koger juba siis esimesel poole ajal, kui vigastatud Lauri väljat asendas. Kõiv siis ei tee täna, jah. Võtab üüti. Nii, ja Mööl siis Viirale ja Viira siis, aga no Aladin siis
Ja peale selle, et siis on tegelikult uus, olnud, no, on olnud ründefaasis terav, on ka mitmel korral hästi töötanud tagasi ja ka äärekaitsele abi pakkunud. See on ju, et selline peab nagu see meeskonna töö nagu olema. Et ja, et kui enne rääksime siin mängu parimest, siis tegelikult noh, ega on tunne, et Frank Bernhardil ei tohiks siin mitte ühelegi mängijale väga suuri etteheiteid, et selle mängu põhjal olla. Ja võib-olla noh, tegelikult teha selle vära moment, et oli nagu selline, et oli selline ja, et ütleme, et noh, standaga tühjus seal. Atsillaste teesti Bright Hansenit, aga teest lõpeb mitu meetrit üle värava. Et jah, standard olukord on olukord, kus tegelikult alguses ju kõigil igal mängijal on oma ülesannet väravat vältida, aga see, kui see pall juba seal õhus on, see, kui oma ülesanne unustatakse ja nähtavasti unustas siis kõigi Kalevi mängijatest just Gregor Könninge piisavalt vabaks. No ma veel kord ütlen, et Tallinna Kalev on suurepärasel füüsilises vormis. Et 3 minutit mängida ei jäänud, aga mehed ikka nagu üsna värsked. Vaatame, kas reede õhtul siis Flora vastu mängivad sama hästi. Jah, et Flora meeskond, kes oli ka vahepeal siin väikses mõõnaseisus, siis nüüd viimane mäng võideti, kas oli 5-0 Paidet, et ehk ka Flora meeskond on ka oma mängu äkki uuesti leidmas, et eks reedel saab sellele väikse vastuse. Aga Amor Luup paremaga. Ja napilt mööda see. Napilt mööda, aga ta selline, no natukene, no minu arvates pehmelöök. Et oleks natukene, jah. Et videokordust meil küll näha võimalik ei ole, aga ilmselt oleks nii näebul olukord kontrolli ja olnud. Absoluutselt. Aladin siis taas palliga, aga Tripkovic oli sulu siis. Kindlasti ei ole ka antud hetkel see hämarus väravahi suurim sõber, et igal, no, pall on valge. Igal ökraami on natuke ohtlikum kui päeval, kell 12 näiteks. Ei no, pall on valge, et küll ta näeb tegelikult. Et ja Karl Mööl, et siis ei, ise siis võrdis läbi, aga ei olnud seal jah tegelikult seda oleks võinud kuressarisid. Jah, ja, praegu 2-3 veel mängu tagasi tulla meile põnevust pakkuda, aga meil on 90 minutit ongi vist äistiksunud hetkel. Veel ei ole üks minut veel ja kindlasti lisa minutid tulevad, kuigi neljas kohtunik meile ei näita seda täna oma tablooga. Sinilait palliga. Natuke ebaõnnestunud sööd tagasi ja Tripkovic selle vahelt lõikab. Ja jookseb ise. 4-4 vastu Kalev ründab nüüd ja siis oma kiirusega jälle. Kas lööb ise? Ja lööb ise ja mööda. Seekord mööda. Ja natukene. Kui Sisitsi trump on kindlasti tema kiirus, siis realiseerimine on element, mille kallal kindlasti veel mees peab vaeva nägema. No noor mänge, kõik on ees, ütleme. Ja tõepoolest 91 aastal sündinud. Ja saab varsti täis 22. Nii et ja siis ütleme, et kui tervis peab vastu 10-15 aastat veel jalgpallis, aega tegusid tehaks. Täpselt nii ongi, aga Gregor Könninge meil praegu lõi oma teise värava, aga see sulle seisud ette või ei läinud siis. Ja no, see, et 3 minutit siis lisas Eiko Saar. Jaha. Kas 3 minutiga siis jõuab, kui oles ära? 2 korda sahistada. Tuli Kaleva võrku. Ja siis Kuresaare poole hoida siis ka nagu loodavad, et ütleks, et Kuresaare näitas täna halba mängu. Et pigem kvaliteet oli nagu enam-vähem hea. Ja, et mäng on siiski vaatamata skoorile ja Kalevi kerge dikteerimisel on 3-1 Kalevi kasuks ja otsustavaks on saanud just tegutsemine vastase kastis, kus Kalevi mängijad on Kuressaare mängijad 3 korral üle mänginud. Kuressaare jälle omakorda on seda ükskord suutnud. Ja siis Sander Viiralt sendertus Martin Mütt siis kiirustus sinna kohale, aga liiga tugev oli see sendertus. Ja teist pool aega on ka ilmestanud võib-olla mitmed olukorrad, kus Kuressaare tegelikult mängib välja sellise olukorra ja selle palli sinna kasti viib, aga ei ole see tsenderdus võib-olla kõige parem olnud. Ja sealt ei ole löögil enam edasi pääsetud.
Tavasti Kalev võidab tänase mängu ja sellega nüüd ja sellega nüüd Tähtaegu tiimil siis 24 punkti. Ja. Kurel siis jääb nii nagu enne seda mängu oli neil. Arvan, siis nagu 10 punkti ja praegu vaatame, et siis Risto käega meil siin. Ja kui Pajunurm siin oli siis see kord palli võiteks. Sinilait. Üks viimaseid võimalusi. Aga teha siis Viira. Ja siis no, on jälle töötanud parema kaitse kohale tagasi. No mehel ei jõuda rohkem teikult, lasta selle jookseb, eks ole. Kaises. Ma arvan, et Frankil ei ole suurt midagi talle ette heita. Et Pelle Poolak nominaalne kaitsemeil täna ründeliinis ja ladin sisse hetkel kaitserollis. Oli hea võimalus Kurel, aga keegi seal pole nii ulatu. Kui võtame siis tänase mängu kokku, teie arvamus siis? No ütleme, et kui enne mängu võis arvata, et mängivad meeskonnad, kes paiknevad tabelis oma vahel väga lähedal, et võibolla tuleb selline kinnine luuramäng, siis vastu pidi mängus on olnud mõlemal meeskonnal üks jagu võimalusi ja oleme näinud üks jagu väravaid ja arvan, et Kalev siiski kerge domineerimisega oli tänast mängu 3-1 võitu igati väärt. Aga sellega tegut meie poolt kõik siis.